أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، أرسله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Segenap jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pada kesempatan subuh yang penuh berkah ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kekuatan kepada kita untuk melangkahkan kaki ke masjid untuk salat berjamaah pada subuh hari ini. Tentunya kekuatan itu tidak lahir dari hati yang kosong, melainkan dari sebuah keyakinan bahwa sejatinya kita dalam kehidupan ini, kita tidak hanya menuntut nikmat duniawi, nengkia yang lebih dari kita tuntut dari nikmat duniawi itu adalah nikmat ukhrawi. Pappinyameng iya engkai matu ilolongeng ri assarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia pappasalama masse ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang setiap kali kita sebut namanya, selalu ada kerinduan ilalenna atitta idi sininna tau mateppe'e. Kerinduan ingin berjumpa dengannya, kerinduan ingin berjabat tangan dengannya, sehingga insya Allah hadirin, mangillauki okko Puang Allah Ta'ala makkeda, sitongeng-tongenna idi maneng iyehe jamaahna Masjid Fajar Tete Aji, macinna toki mewai majjama sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, macinna toki bauwi limanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, macinna toki pasigessai olita iyewe matunaewe sibawa oli malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Turu pekko togaha purai engka napigau seddie sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, yasengnge Ukasha. Iya. Marissangeng maneng ri seseta, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, makkeda engka nengka siddi wettu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, dan ini diriwayatkan dalam sebuah hadis yang sangat panjang. Makkeda makkatobbai yarega maccaramai Nabitta okko si tengngana sahaba'na, nappa napau Nabitta makkeda, "E sininna sahaba'ku, iyewe essoewe esso assimase-maseang. Iyewe essoewe adalah hari pembalasan, essona tauwe makkabale. Narekko engka tu mai ri pallawangemmu, sininna sahabatku ro naseng Nabitta, Pak. Narekko engka ri pallawangenna iko maneng sahabatku, engka ko pura upeddiri, engka pura ujari nyawana, engka pura usolangi atinna, iyewe essoewe esso makkabale, akkabale memenno okko iya ri wettu de'napa matu makkabale ri asa ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Ye. De'pa gaga sahabat barani penre i limanna, Pak. Makkutana si pemeng Nabitta sampai dua dan ketiga kalinya, makkeda si pemeng Nabitta, "Eh, sininna sahabatku, narekko engka tu mai ri pallawangemmu pura upeddiri atinna, pura ujari nyawana, ye, iyewe essoewe esso akkabalakeng, akkabala memenno okko iya." Ye, sampai akhirnya, Pak, napenre i limanna seddi jamaah okko tengngana, okkoro tengngana masiji e, napenre i limanna Ukasha. Makkeda, "Iya, surona Puang Allah Ta'ala." Ye. Gangkanna wettuero, sininna sahabat engkai mangkalingai Ukasha makkeda, "Iya pura tapeddiri, surona Puang Allah Ta'ala." Sampai sahabat mareppena Nabitta, Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, dan Ali karramallahu wajhah. Mette maneng makkeda, "Eh, Ukasha, narekko meloko makkabala, aja nakko Nabitta makkabalako. Tapi okkoni iya." Ye. Namo meloko munuka makkokkoe iyewe essoewe Ukasha, de'to namagaga. Yang penting aja makkabala okko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tapi mette'i Nabitta sallallahu alaihi wasallam, apa makkeda aja, tette'i iya tanggungngi, nasaba okko, nasaba nasengngi iya pura solangiwi, yarega pura peddiriwi. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Mette'i Ukasha okko tengngana masiji e, Pak, aga napau? Makkedawi Ukasha, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, iyaro wettunna tapeddirika, de upahangngi makkeda tattungkai ga yarega de tattungkai. Tapi iyaro wettue, ye, cambutta nakennai oliku. Iyaro wettue, surona Puang Allah Ta'ala, de wabbaju. Ye, narimakkuannanaro meloka makkabala iye wettue surona Puang Allah Ta'ala, nasaba wettunna nakennaka cambutta, de wabbaju. Jadi willauwi lo okko idi, surona Puang Allah Ta'ala, tabukkai bajutta." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Ye. Terri sahabat e, Pak. Terri sahabatna Nabitta. Makkeda tau pagalemmuna nyawana iye Ukasha. Masa nasuro bukkai bajunna Nabitta? Nabi, Pak, nasaba melo makkabala Ukasha nabukka bajunna. Bahkan napodangngi Ali karramallahu wajhah makkeda, "Eh Ali, loko mualai iro cambu'e. Barakkuammengngi nacambukengnga Ukasha." Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Ye. Gangkanna, Pak, dalam riwayat ini, noi Nabitta sallallahu alaihi wasallam majui Ukasha. Ye, nalai iyaro cambu'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nappa nabukka to bajunna. Tapi apa yang terjadi, hadirin? Yang terjadi adalah iyaro Ukasha de nacambu'i Nabitta, naengkia matterru'i kaddau masse'i Nabitta sallallahu alaihi wasallam, napasigessai olina Ukasha sibawa olina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Gangkanna makkedawi Ukasha, "Demi Allah ya Rasulullah, ye, degaga niat-niatku melo pijariki, degaga niatku melo makkabala okko idi, eh surona Puang Allah Ta'ala. Iyami ampai usuroki ludungi bajutta, nasaba iyewe oliku matunaehe, meloka pasigessai sibawa olita iye makai lebbi, barakkuammengngi baja sangadie narekko ri assari monrinna Puang Allah Ta'ala, de'na nakennai api naraka paccallanna Puang Allah Ta'ala oliku, nasaba purai sigessa sibawa olita." Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak, Ibu yang dimuliakan oleh Allah, makkedaiwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Eh, sininna sahabatku, narekko meloko mita tau lise suruga, itai Ukasha." Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tania tu pato lebbi pa, makanya idi maneng ye wi subuh mabbarakka'na Puang Allah Ta'ala. Gillau yokko Puang Allah Ta'ala. Iye pale narekko de nengka nato siruntu Nabitta sallallahu alaihi wasallam ilalenna iyewe wanua linoe, tennapodo manaha baja sangadie ri assarimonrinna Puang Allah Ta'ala, tennapodo manaha napasiruntu'ki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ye, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dan salah satu cara supaya baja sangadie, Pak, napasiruntu'ki Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta, insya Allah tapamegaiwi salawatta lao okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilalenna seddie haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narampengekki makkeda, "Ala inna fil jasadi mudghah." Ye. Ilalenna tu tubunna watakkalena seddie tau, engka tu sitekke darah. Ye. Fa idza saluhal jasadu kullu. Narekko iyaro sitekkewe dara makanjai, makanja maneng itu laingnge. Fa idza fasadat, fasadatil jasadu kullu. Nengkia narekko iyaro sitekkewe dara macarepai, macarepa maneng itu laingnge. Nappa mette'i Nabitta makkeda, "Ala wahiyal qalbu," issengngi, e sininna rupa tauwe, makkeda iyaro sitekkewe dara ilalenna tu watakkaleta, iyanaro yaseng qalbu, atinna rupa tauwe. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Iyetu atie, Pak, okkoiro monro sininna decengnge, okko toro monro jae. Narekko atinna tauwe madeceng, makanja manenni tu pangkaukenna, makanja'ni pakkiadarenna, makanja'ni ette-ette'na, makanja'ni assiwolong-polonna. Naengkia narekko iyaro atinna tauwe macarepa, marota'ni pangkaukenna, marota'ni ette-ette'na, marota'ni pakkiadarenna. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namarepe' to engka tau, Pak, ilalenna iyawe atuwo-tuwongetta e, de naseddingi alena. Iye. De naseddingi alena, iye, lolang okko tengngana kampongnge, padahal ternyata matei atinna de naseddingiwi. Iye. Tuwo taunna, Pak, Ibu, tuwo taunna, tapi ternyata matei atinna de naseddingiwi. Yako makkutana kalau ko idi jamaahna, jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah. Engka maneng moi atitta makkokkoe, Pak? Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Engka moi atitta, Bu? Jangan sampai loki massempajang subuh na dega atitta. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Inilah yang dikatakan oleh Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali makkada. Ye. Engka tu tau, Pak, teddeng atinna de naseddingi alena. Ibu, engka tau teddeng atinna de naseddingi alena. Makanya makkadewi Imam Al-Ghazali, sappai atimmu ri tellue onroang. Narekko okkoi ro tellue onroang de muruntu'i atimmu, berarti mate tu atinna iyatu tauwe na de naseddingi alena. Narekko okkoi ro matu onroangnge na de igaga atitta iruntu, Pak Ibu sekalian, makkadewi anre gurutta Imam Al-Ghazali, asija-sijaki suju okko yolona Puang Allah Ta'ala, nappaki mangillau makkeda, "E Puang, tapalisungengnga pemeng atikku, tapatuongengnga pemeng atikku, tapasellengengnga pemeng atikku iyaro teddengnge." Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tega iyaro onroanna, Pak? Onroang yang pertama, iyanaritu carilah hatimu ketika membaca Al-Quran. Ini, Pak. Tasappai ibu atitta, Pak, tasappai atitta wettunna to mabbaca Al-Quran. Ye. Mabiasani upalettukeng, Pak, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkeda Al-Quran, makkedawi anre gurutta Bapak Profesor Doktor Kiai Haji Nasaruddin Umar, MA. Iya. Yang sekarang baru-baru kemarin dilantik menjadi Menteri Agama, yang juga merupakan pimpinan pusat Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang. Ini. Makkedawi anre gurutta Pak Prof. Tabe. Al-Quran itu terdiri dari 30 juz, 114 surah, 6666 ayat. Yang dimulai dengan surah Al-Fatihah, ditutup dengan surah An-Nas. Iya. Iya manenna iyaro Al-Qur'angnge, Pak. Iya, yang dirangkum dalam kitab suci Al-Qur'an itu intinya berbicara tentang cinta dan kasih sayang, assimase-maseang. Iya. Gangkanna makkeda anre gurutta, de sisettu gaga babang lalenna idi umma sellengnge, Pak, narekko engka moki berpedoman okko ilalenna akorang malebbi'e, de siseng gaga babanna lalenna idi padatta umma selleng, yarega padatta massikampong, melo sisala-sala. Iya. Degaga lalenna, Pak. Karena Al-Quran yang kita imani ini, kitab suci Al-Quran yang 30 juz ini, yang dirangkum ilalenna kitab Al-Quran itu, Pak, intinya adalah mengajarkan tentang assimase-maseang. Gangkanna makkadero anre gurutta, Pak, narekko iyaro nangnge Al-Quran, 30 juz, 114 surah, 6660 ayat, narekko meloi ipadatkan, ye, ipadatkangngi, Pak, maka makkedawi anre gurutta, kesimpulannya ada pada Al-Quran surah Al-Fatihah. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Jadi engka itu, Pak, itu Al-Qur'annya 30 juz, Pak, kesimpulannya engka okko surah Al-Fatihah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iyanatu nampai makkeda Nabitta, "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab." Pura de'gaga sempajang nappunnai tau massempajangnge, narekko massempajangngi, na de nabacai surah Al-Fatihah ilalenna sempajanna. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Itu tujuh ayat, Pak. Narekko iyaro surah Al-Fatihah, ini penjelasanna anre gurutta, Pak, upalettukangngi lokko idi maneng. Narekko iyaro surah Al-Fatihah dipadatkan kembali, iya, dipadatkangngi, maka intinya surah Al-Fatihah ada di ayat pertama. Aga iyaro, Pak? Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Iya. Iyanatu nampai makkeda Nabitta, sininna jama-jamangnge engkai ipammulai, kemudian dena ibaca Bismillahirrahmanirrahim, fahuwa aqta. Maka mappettui iyatu barakka'na, Pak, seddie jama-jamang, narekko ipammulaiwi na dena ibaca bismillah. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bahkan manreki laginna, Pak, na de'na yallupai misalnya mabbismillah, napagguruki Nabitta, makkeda mattangangngi manre. Labe'ni sipenne. Misalnya to manre, kemudian astagfirullah, wallupaiwi mabbismillah, napagguruki Nabitta makkeda, "Bismillahi awwaluhu wa akhiruhu." Ini. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Oke, bismillah, Pak. Kesimpulannya dari surah Al-Fatihah itu di bismillah. Iya, nasaba aseng marajana Puang Allah Ta'ala iya maraja accarinnae nennia maraja akkamase ri atanna. Kemudian makkedasi anre gurutta, narekko iyawe bismillahirrahmanirrahim, Pak, dipadatkan, disimpulkan, maka hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ya, intinya bismillah engkai okko ilalenna Ummul Asmaul Husna, indo'na Asmaul Husna, iyanaritu Ar-Rahman Ar-Rahim. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, cinta dan kasih sayang. Iya. Ar-Rahman Ar-Rahim. Iyanatu nampai, Pak, biasa ko to massikkiri. Ya, biasa kan kalau kita zikir berjamaah, berjamaah, "Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahim." Lailauwi sifat Rahmanna Puang Allah Ta'ala, Pak. Sifat accarinnana nennia pakkamasena lokko atanna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Dan sifat-sifat ini, iyewe sifatna Puang Allah Ta'ala, Pak, Ar-Rahman Ar-Rahim, engka manengngi ibolai, engka manengngi tabolai, Pak. Kadang-kadang mi idi sesa rupa tauwe yang lupaiwi aleta. Iya. Padahal iyaro sifat Ar-Rahman Ar-Rahimna Puang Allah Ta'ala, nataro iyaro sifatna okko rupa tauwe, okko tega, terutama okko tomatoa pajajiatta, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Luar biasa tu, Pak, accirinnana indo ambo'ta. Luar biasa akkamasena indo ambo'ta lo okko idi anakna wija-wijanna. Kadang-kadang mi sesa idi ana'e takkalupa, narekko mitani deceng seddie wija-wija, kadang-kadang hadirin, nallupaiwi akkamasena, nallupaiwi accarinnana tomatonna, nallupaiwi pakkamasena tomatonna, gangkanna natuna-tunai tomatonna ilalenna atuo-tuongenna. Naudzubillahi min dzalik. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Narekko isimpulkan iyewe Ar-Rahman Ar-Rahim, Pak, Ibu yang dimuliakan oleh Allah, maka Ar-Rahman Ar-Rahim akar katanya pole okkoi rahima. Jadi makkedawi anre gurutta, iya matotu rahima, iya mato Ar-Rahman, iya matotu rahima, iya mato Ar-Rahim. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yang inti ajaran Al-Quran itu iyanaritu assimase-maseang ri pallawangatta idi maneng silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi tabe, Pak, tasappai atitta ketika kita membaca Al-Quran. Iya, makanya tuh di dalam Al-Quran surah Al-Anfal, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sai-sai tanra-tanranna tau mateppe'e, Pak. "Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Makkedawi Puang Allah Ta'ala, sai-sai tanra-tanranna tau mateppe'e, wa idza dzukirallah, narekko irampai asenna Puang Allah Ta'ala, Pak, narekko massikkiri'i. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, misalnya mappada nangnge, Pak, puraki massempajang subuh, kita berzikir, "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Ri sesena idi tau mateppe'e, Pak. Ye, bergetar ye ati. Tenre atitta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, ada rasa takut kepada Allah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Engka rasa amitaureng okko ilalenna atitta, Pak. Takut kepada Allah, yasengnge mitau okko Puang Allah Ta'ala, Pak, bukan berarti makkeda ibelaiwi Puang Allah Ta'ala. Beda tu narekko mitauki okko padatta rupa tau, sibawa mitauki okko Puang Allah Ta'ala. Narekko mitauki okko padatta rupa tau, Pak, narekko nappelai takkoro makkadongkiro yolo he, ileseriwi. Tapi narekko okkoki Puang Allah Ta'ala mitau, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, semakin kita takut kepada Allah, semakin kita bangun untuk mengambil air wudu, lalu sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin mitauki okko Puang Allah Ta'ala, semakin kita rajin mengambil air wudu, kemudian mengambil Al-Quran dan membaca Al-Quran dan mengkaji Al-Quran. Magai, Pak, takut kepada Allah, makkibettuangngi taqarrub ilallah, maddeppeki lao ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Ye, makanya tabe Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ye, narekko to massikkiri okko yolona Puang Allah Ta'ala, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Puraki massempajang, Pak, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi narekko puraki massempajang subuh sibawa massempajang mangaribi, Pak, tabe, ini saya sampaikan kepada kita, saya kemarin di salah satu pondok pesantren terbesar di Indonesia, di Jombang, pesantren Madrasah Al-Quran, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ya, engka amalanna, Pak, yang boleh kita contoh. Tungka-tungka pura massempajang mangaribi, massempajang subuh. Ya. Nabacai iyaro fa afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Bekka 40 narekko pura massempajang subuh, bekka 40 to narekko pura massempajang mangaribi. Kemudian ditambah lagi, ye, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kemudian menambah dengan istighfar. Ye, millau addampengi okko Puang Allah Ta'ala, Pak, tungka-tungka pura massempajang subuh, massempajang mangaribi, itu napamegaiwi istighfarnya juga sebanyak 40 kali, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini wajilat qulubuhum. Tenrei atinna, Pak, narekko massikkiri okko Puang Allah Ta'ala. Irampai asenna Puang Allah Ta'ala. Selalu ada bayang-bayang, "Ya Allah, taddampengika kasi Puang narekko tassalaka Puang. Taddampengika, tamaseika kasi Puang ilalenna atuo-tuongekku." Iyaro yaseng, Pak, wajilat qulubuhum. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Iya. Narekko ibacangngi ayat marajana Puang Allah Ta'ala, Pak. Na biasa maneng ji tu tangkalinga, Pak, di? Iya. Misalnya alaleta okko bolae, Pak. Iya, tacoba-coba mui, Pak. Apalagi kan masijitta iye he, mungkin setengah jam atau 15 menit sebelum matama wettue mangaji jolo masiji e. Tacoba-coba mui, Pak, narekko mangajiwi matu masiji e, narekko loroi, okkoki ilaleng kamaratta. Iye. Kemudian taranna-rannai, tanennung-nennung madecengngi iyaro ayat-ayat engkae tangkalinga narekko mangajiwi ko masiji e. Pasti, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka ilalenna iyewe atitta, Pak, rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tasappai atitta narekko mabbacaki Al-Quran. Narekko mabbacaki Al-Quran, na pada-pada mui je na seddi pappineddikta narekko de to mangaji subawa ko to mangaji, ai berarti de itu gaga atitta, Pak. Ibu, narekko pada-pada mui mangajiki de to mangaji, mangkalingaki pangaji subawa de to mangkalinga pangaji, pada-pada mui. Mangkalingaki pangaji subawa mangkalingaki cayya-cayya eletto, pada-pada mui. Ai, taddengi tu atitta. Maka cari di tempat yang kedua. Tempat yang kedua itu, hadirin, adalah ketika kita sholat. Wattunna to massempajang, Pak. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tu nappagguruang anre gurutta, Pak. Makanya narekko takbiratul ihram ki, di, tabe, Pak, Ibu sekalian, narekko takbiratul ihram ki, oke, tapakanjaki, Pak. Allahu Akbar. Oke, tapakanjaki, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Tempat di mana kita memulai berhadapan dengan Allah. Wettunna yakka iyewe duai limatta, Pak, isampeang manengngi sininna urusan-urusan linota. Seolah-olah isalaiwi jolo iyewe linoe, to melo mangolo langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya. Jangankan dengan Allah, Pak. Iya. Pak Lurah bawang melo yewa siruntu ko kantoro'na, Pak, ipakanjaki setelangnge, ipakanjaki pappineddingnge. Apalagi narekko Puang Allah Ta'ala melo yewa siruntu, melo yewa siraga-raga, melo yewa sipabbicara. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Makanya ketika Allahu Akbar, kedua tangan ini, sininna urusan-urusan linota, yaddempareng manengngi lao monri. Kita yaddempareng manengngi lao monri, Pak. Kita menghadap, mangolo ka lao okko idi, Puang. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan salah satu cara napaggurungekki to panritata, Pak, supaya kita khusyuk di dalam sholat, ya, di, tabe, supaya kita khusyuk di dalam sholat, leipahangngi iyaro anu ibacae. Nih, tabe, Pak, Ibu sekalian, ipahangngi iyaro ibacae. Makanya tabe, Pak, sekurang-kurangnya surah Al-Fatihah, Pak, iyapala manenni, Pak, bettuangenna lettu makkokkoewe. Iya. Setidak-tidaknya bacaan subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, setidaknya laiyapala ni pabbettuangenna. Sehingga ketika kita ruku ini, naleppakengngi lilla iyaro baca-bacana wettunna to ruku, naengkia mette'i lalenna atitta makkeda, "Degaga wedding wonroi ruku sangadinna idi'mi Puang. Degaga wedding wonroi suju sangadinna idi'mi Puang." Itu merupakan salah satu cara supaya kita bisa khusyuk dalam salat. Tapi narekko engka tau, Pak, purai massempajang, degaga urusan. Pada-pada mui pappineddinna purana massempajang sibawa de napura massempajang, degaga assilengenna. Apa iye tu idi passempajangnge, narekko puraki massempajang, pasti engka irasakeng assilengenna narekko puraki massempajang sibawa kade'to massempajang. Narekko idi maneng iya, Pak, jamaah na Masjid Fajar, narekko nadapi wettu sempajang, na de'pa to massempajang, samanna isedding matane maneng alelewe. Tapi narekko purani massempajang, samanna iyaro matane'e alelewe, leppe maneng, gangkanna maringeng pappineddingnge. Iyatu tanda berarti engka mopi atitta. Naengkia narekko de'ni gaga assilengenna, Pak, puraki massempajang sibawa de'ta massempajang, degaga, pada-pada mui, dega urusan, berarti ataddengekki tu de'ta seddingngi aleta. Cari di tempat yang ketiga. Tempat yang ketiga itu adalah ketika engka tau mate, Pak. Ibu, ketika engka tau mate. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, makanya salah satu tu, Pak, ada pakkiadereng narekko engka tau mate, loki mita tau mate, Pak. Tabe di pakkiaderenna ye, usampaikan ye. Apa makatoi ka tau makkuaro, Pak. Yako loi mita tau mate, lo bawa mi tudang, tappa tudang ko yawana tenda. Nappa mappelo, mappakaraja bicara. Itu kapang aku. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Padahal sitongenni tu, Pak, narekko engka tau mate, adabnya itu yang bagus. Narekko engka tau mate natollo malayat, Pak, matterruki jolo menre yase bolae mitai jenazahna tau matewe. Nappa illau doangeng, nappa ipakkita matatta makkeda, "We, sahabatku kasina, ko witai watanna, ko witai galakna, ko witai sehatna, ko witai batena makkareso luar biasa. Iyawe essoewe dena gaga, dena nulle kedoi limanna, dena nulle jokkai ajena, dena nakkita matanna, dena nulle mabbicarai, ipakedo pa nakedo." Iyana yaseng, Pak, malaki agguruang di sesena tau matewe. Narekko okkoni tujunna agguruanna tau matewe, Pak, nangka mopa tau, Pak, de pada-pada moi je tau mate nalaui botting, nalaui pada-pada moi, de gaga silengenna. Tau mate sibawa botting, tau macera anak dan seterusnya, pada salama. Berarti iya tu tauwe ataddengengngi, taddengngi atinna, de naseddingi alena. Maka Imam Al-Ghazali mengatakan, tabe tala manengngi agguruang iye nangnge, Pak, Ibu sekalian, taranna-rannai matu okko aleta ketika kita membaca Al-Quran, ketika kita sholat, sibawa narekko engka tau mate, maga pappineddita, narekko dena gaga assilengenna iya maneng ro tellue, narekko tolloko ro tellue, tabe, berarti amateakki tu de taseddingi aleta. Makanya Imam Al-Ghazali mengatakan, narekko taddengngi, asijakki lokko masiji'e, alaki iwai jenne, nappa sujukki mangillau okko Puang Allah Ta'ala, "E Puang, tapalisungengnga pemeng atikku, nasaba iye kasi makkokkoe Puangnge, taddengngi barakka'e, taddengngi hidayae, taddengngi pammasewe ilalenna atikku." Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan mabbarakka ri sese lamir tamanang, tennapodo mana nawarengngi hidayah barakka Puang Allah Ta'ala, Pak, sehingga kita mampu menghidupkan kembali. Illau ko Puang Allah Ta'ala nawarengngi pemeng iya napatuo pemeng atitta. Ala bizikrillah. Salah satu cara supaya tuoi atitta, ala bizikrillah tatmainnul qulub. Kita memperbanyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan zikir itu, hati kita akan kembali menjadi hidup. Mudah-mudahan mabbarakka ri sese lamir tamanang. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wa.